Ikintu nigeze kubaza la fois passée ntiwanyishura neza. Ah, narigeze kubona mukura lancement ikintu bitwa Laba Film, uyu munsi kigeze? Laba Film iriko irigwa. Hari ibintu twasavye, twasanze bigoye, nka connexion za hano. Byasabye ko twadapta, duhindura umuhosta hébergement. Byasabye ko tuyihindura kugira ngo ino connexion ngaha mu Burundi iri poor. Ntivyari gushoboka ko abantu bashobora kwidownloadinga canke ngo bakore ama comment dire, ama sign in, byo biboroheye cyane. So ariko within like 3 months it will be done over, tuzobibabwira, yeah. Ah, hari ico none muzoba mwarakemuye ku cerekeye ico connexion, ico mwavuganye ko n'ababijejwe, kugira mwumve yuko ico kibazo cava kuri connexion kizoba cakemutse? Yeah, kizoba cakemutse, kuko nico gituma twatevye, nico gituma twatevye gatonya kugira ngo tube twagikemuye. Nawe amezi 3 ndakubwiye bitewe na process aho igeze. We are almost. Ariko Libert, abakoresha internet nyaruka mwari kureka nabo basi mukaba murakora nabo, ariko bakoresha internet nyaruka. Oya, we niwayikora uzokorane n'abakoresha internet nyaruka. Twe twashatse gukorana n'abantu bose. That's it. Libert, tugushimire cyane. Urakoze, urakoze, merci beaucoup.